Чӑваш Енре ӑна пӗлмен ҫын ҫук тесен те йӑнӑш пулмӗ. Пӗрисемшӗн вӑл академик, Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ, теприсемшӗн Чӑваш Республикин вице-президенчӗ, Раҫҫей Федераллӑ Пухӑвӗн Федераци Канашӗн депутачӗ, виҫҫӗмӗшсемшӗн вара чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ, Чӑваш Республикинче пурӑнакан халӑхсен ассамблейин ертӳҫи. Сӑмах Лев Кураков пирки пырать. Кӑрлач уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче вӑл ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитрӗ. Унӑн ятне ӗмӗрлӗхех асра хӑварас тӗллевпе Лев Пантелеймонович пурӑннӑ ҫурт ҫинче асӑну хӑмине уҫрӗҫ. Эп путса курнӑскер, ҫавӑнпа эп сире тинӗсре путакан карапсем ӑнланатӑп. Эп путса курнӑскер, ҫавӑнпа эп сире путакан карапсем пулӑшмашкӑн васкатӑп. Лев Куракова халалланӑ сӑвва Валерий Тургай 1997-мӗш ҫултах ҫырнӑ. Чухӑн ҫемьере ҫуралса ӳснӗскер ҫынсен асап-тертне вӑл аванах ӑнланнӑ. Ҫавӑнпа ӳссе ҫитсен ҫын пулсан Лев Кураков ачасене вӗрентме ӑнтӑлнӑ. Вӑл питӗ паллӑ ҫын, халӑх ҫынни. Унӑн шухӑшӗсем мӗнле малалла ҫав ҫыннӑн пурнӑҫне аванлатма, аванлатас тесе. Ӗмӗрне вӑл пирӗншӗн иккӗмӗш Иван Яковлевич тесен те юрать. Хӑйӗн ӗмӗрӗпех вӑл тӑрӑшнӑ ҫынна ҫутта кӑларма вӗрентме. Лев Кураков пурнӑҫне ҫак ӗҫе халалланӑ та. Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗнче ӗҫленӗ чухне республикӑра кӑна мар, ытти регионта та аслӑ шкулӑн филиалӗсене уҫнӑ. Ялсенчи яш-кӗрӗме тӗп хулана килмесӗрех аслӑ пӗлӳ илме майсем туса панӑ. Лев Пантелеймонович Кураков маншӑн чи малтанах чӑн-чӑн чӑвашчӗ. Хӑшӗсем ҫӳле каяҫҫӗ те пысӑк пуҫлӑх пулса тӑраҫҫӗ те халӑх ҫине мӑнкӑмӑллӑн пӑхма пуҫлаҫҫӗ. Халӑха сивӗ сӑмахсемпе кӳренме, кӳрентерме хӑтланаҫҫӗ. Лев Пантелеймонович ун пек пулман. Чӑн-чӑн чӑваш ялӗнче, чӑн-чӑн чӑвашсем хушшинче ҫуралса ӳснӗскер, хуть те мӗнле пуҫлӑх пуканне йышӑнсассӑн та вӑл пӗр самантлӑха та хӑй чӑваш ачи иккенне манмарӗ. Ҫавӑнпа та вот ман шутпа шӑпах ҫакна пирӗн унран вӗренмелле. Лев Кураков республикӑра тӗрлӗ пуҫлӑхра ӗҫлерӗ. Вӑл шутра Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗнче те. Халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетессинче те Лев Кураковӑн тӳпи пысӑк. Ассамблея йӗркеленӗ, туслӑх ҫуртне хута янӑ, халӑхсен пухӑвне ирттернӗ. Вӑл ҫемье пурнӑҫне те ӗлкӗрет, хӑйӗн ӗҫне те ӗҫлесе ӗлкӗрет. Вӑл эп ҫавӑнтан хам та тӗлӗнеттӗмччӗ. Вӑл питӗ ҫавӑн пек сӑпайлӑ, сӑпайлӑ ҫын пулса нихҫан та вӑл хӑйне хӑй ҫавӑн пек мӑнаҫа тытса ҫӳреместчӗ вӑл. Лев Кураков ятне ӗмӗрлӗхех асра хӑварас тесе сахал мар ӗҫ-пуҫ ирттернӗ. Шупашкарти халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче асӑну хӑмине уҫрӗҫ. Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче унӑн ячӗпе бульвар хисепленсе тӑрать. Анчах уҫӑлчӗ юный академики те пӗр ача-пӑча сачӗ, бульвар академика Кураков ӗнчӗ. Ҫавӑнтан та памятник та лартасшӑн малалла. Тата шкул та пулать халь. Шкул тума пуҫланӑ. 2024 ҫулта шкул хута каймалла. Асӑну хӑмине уҫнӑ ҫуртра Лев Кураков 30 ҫула яхӑн пурӑннӑ. Чӑваш Республикин аталанӑвӗшӗн чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ ырми-канми тӑрӑшнӑ. Эппин, Лев Кураков ячӗ ӗмӗрех халӑх асӗнче пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.